Entrez donc dans ces racontades, comme une sorte d'escapade, dans cette prose qui se balade, qui va du sublime au cagade. La vie, quoi. Une petite fleur en plus. Il passe ici, comme une traînée de poudre, la nouvelle se répand dans la cour de l'école. Le Tour de France passa joyeuse. Ce jour-là, on ne fixera plus son œil sur le haut-parleur de la radio pour s'imaginer l'échappée, on le fixera dans le virage du monument aux morts pour découvrir enfin, en muscle et en os, nos images du chocolat poulain. Nous sommes au jour J, J comme joyeuse. Depuis plus d'une heure, le grand carnaval publicitaire balance à la foule, avide de cadeaux multiples, des casquettes par cagette, des stylos par fagot, des brassées de journaux. Comme des Pères Noël devenus fous, des camions déguisés en tubes de dentifrice ou en pots de moutarde hurlent leur bonheur de nous faire plaisir. Un haut-parleur plus sérieux nous grésille que Rudy Altig s'est échappé. 2 casquettes sur la tête, 4 sucettes dans la bouche, je me faufile vers la bonne place. J'attends. Tout le monde attend. Tout le village attend. Soudain, dans le virage, des murmures, des cris, puis des applaudissements. C'est eux, c'est eux. Derrière 2 motards, on distingue au loin le coureur. Super, il est du côté de mon trottoir, il va me frôler. Un gros bonhomme se plante soudain devant moi pour faire une photo. Cet abruti ferait mieux de vivre l'instant en direct. Je me glisse devant lui. J'entends le déclic de son appareil. Il a dû prendre ma casquette. Tant pis. Où est Altig? Trop tard, il est passé. Je me console en apercevant le peloton qui chasse et se pointe déjà. C'est magnifique. Magnifique et décevant à la fois. Magnifique, les couleurs bariolées qui scintillent et enivrent les yeux. Le tout dans une musique cliquetante de 60 vélos réglés comme des horloges. Décevant, la brièveté de l'instant qui réduit cette palette fabuleuse en une vague diarrhée de gouache insaisissable. La foule se disloque déjà, mais un motard annonce que d'autres coureurs distancés vont passer. En effet, un petit groupe se tortille péniblement. Certains, écorchés des genoux jusqu'au coude, grimacent sous leurs coups de pédale, ne voyant rien d'autre dans leurs yeux hagards que la banderole d'arrivée, pourtant bien lointaine. Tant qu'une voiture balai ne passe pas, c'est qu'il en reste, m'informe un connaisseur. Tu parles comme si je le savais pas. En voilà encore un, c'est le dernier. Il chancelle, mais sous les applaudissements nourris, il reprend courage et se lance pour l'honneur dans une splendide et inutile danseuse. Il passe devant nous. Un corneau se sent obligé de lui crier « Baisse la tête, t'auras l'air d'un coureur !» Abruti. Contrairement à ce spectateur limité, je le trouve superbe, moi, ce dernier. Il porte beau dans sa douleur. Il brille dans son drame et d'un revers de courage repousse les humiliations que des corneaux dispersent. Il n'a aucune égratignure, aucun bleu. Il est simplement là parce qu'aujourd'hui il est moins fort que les autres. Les douloureux coups de rein du dernier et des derniers provoquent en moi plus d'émotion que les faciles coups de pédale de l'échappée. C'est bizarre. À cette époque, beaucoup de courses régionales sillonnaient le pays. J'admirais ces hommes généreux dans l'effort et ne mangeaient du chocolat que pour gagner leur image. Je possédais une collection de coureurs cyclistes miniatures importante. Je disposais ces petites figurines de métal sur le mur de la terrasse, organisant ainsi des critériums épiques et leurs folles échappées parmi les pots de géranium. Je rêvais d'un monde sportif où le mérite du premier ne ferait pas d'ombre sur celui du dernier, où, dans les compétitions les plus spectaculaires des hommes, une égale répartition du bonheur et de la récompense régnerait, où la plus jolie jeune fille du village distribuerait un bouquet à chacun des participants, avec, pour celui du vainqueur, une petite fleur en plus. Voici ce grand couillon d'athlète, encore une fois qu'est le dernier. Mais je m'écrase une larmette pour le bouquet qu'il a loupé. Je voudrais qu'il ait sa petite fleur, poil au bonheur,